management system ntutagete kubwatie liyogo mpaka umurero mwenyene tumanye na awenete na ayakwete onyo ukwete nkikiagerete no munyagitari otamwete liyogo ligia eke hospital management system etutaite tukolere amangana yobukurumi na service delivery y'abantu baito babwene go bintu biringokora nagenda nkarono ne kinyagitari chinde emburego tuime kinyagitari chonspine chinyingi especially level 4s nkogenda nyagitari nkonyora abanda umuntu anywite nyasole nero le lab na ndemo atinde abantu abamba konya no mwe results nga IT amanyinga ase machine how kwa results nga abantu abange na abaseliri kurwigas mu waziri najite nga chenjo mu waziri abantu abane lero nabo konyora kaliga iga mambi muire gali kernaro lego sengo konyara legas ostari konyagas nabali batari konyara nabadebito elibaga abantu abanga bakolegas ikianegas twachire ngokolera abantu baito Iswali ryo buchafu. Yes. MC no manyetenga obuchafu mbwa bwateme chandemene. Ali mate nyambera none nyagitari abantu bayengocha banyo alikuba kuruwese limsuli nene nechinyoni chiri chinene cyangocha gali. MC kange kwande congratulation ikirantu asigeta asali nero nkorostole park gali abantu bawo chinyagitari baisaranse gali abantu bakolera biashara mali abana be KMTC batumukire gali manyanga na arosi asali abantu bayimukire nechi certificate nechi title batenga asayo nimbwato bolemu to tenga ya nyoko bwato bolemu genda koti totebu bolemu no bwawo kera masikara mubwate neyo bolemu asali lero nagyale ntu aleto bochaboli tukaboleta gagetisi itangani ntu asinye tungaki tokonyara komane cyo bochaboli na mpaka bono nturabo manage buya bwensi lakini ntu igeteka igankarosi abasaye team egocha yarusi ebintu biri ko bunda na biri bitali ko bunda na chianga masakara kando ogendro rogoroga iga aiga so mugako yobeka factory ya matoke ngosambali chichuba eche plastic orusi amavuta a kerosene aliye etaya ewokera igogende ga nabo konyora amavuta mugako ya korosi korwese chichuba chiri buli boko gunda borobo etoko botinde kemitinye tano bwabo ubwoyo twarusi chingoro chiri twaboira lakini rero nanyo ali ruberero abasonga aba swed program mbacha tukagamba na barobo banchiranire go ikomuti enyo kane ngo twabale machine bakugora koru India ikonyara kurusi bo chabulia amasakara kando bo chabo kugunda kando chichuba kando na inga kichiko processed igo lero ndio natebune manager municipality ko Shamji nere chairman ye municipality obo chafu taliye ubwe town ye yoka neki town chinde surrounding wensi pinya sai ka wanje wikum umwaka mno kwera umwaka bayo mutinyo gatano limo nabakonyo watu akole na mangana yo chafu yes pia mono sana Gavana sokwera chinse mecho togende tukono kwanire maseyemo bono ninganie turaso sensemo yechisemi asobwango ekiagara chinsa chite chigendete kominyoka woka na arora kwanira abere atatu ase sector yechisemi ntwarora ase enkwana yao ase omoyega oja muhuri asensemo ya mosocho kitutu cha south ogatebanga kwarosirie ebirasi wetane biri kwanya oleta obisi mwantu muri natake kumanyanga ebirasi ebi ase chiwode chemerongene na isano nkaibigo toka nkaibire na ndeine ebirasi bimbigo rumambi abana basoime basomeroro mbia mono nyarangi ntaito teanga ntaito ko confirm tuarosiri ebirasi 128 etari propaganda kera banta bange baukwa na iskola batenga ene propaganda na bon commission chi wording kera na bonda anyole timanya chance ogende wodi ya Masimba ekirasi kiagachi ebrasi bibere ogende wodi ya Gisusu
ntwagachite class KCD ogende basi central ebirasi byagachiroro bya ICD ogende bugitaurio ebirasi bya ICD byagachiro ogende ewodi ya magenji nero ntaitengena ne exam ebirasi bitano kemo byakoliru achari umwe MC yongasire nchiko bironje ngateba ntaite kwanza kera ngojiko bironje mbeke TV na promise ti abana ogende ward ya moticho ward ere South Mugrango Alright. ebirasi bine bya ICD nindo setio ogende sense igo ebirasi twarosiri bono iga ase etami yaito nebirasi mpaka ebirasi nechicho cyabana bagutumye kera ndokorozi ibirasi cyo kitakoletiki kitayo macha tayo ebi nebirasi nanye ndinabwate byagaga n'abaralia nintagete nabo nkuba mosome kerekemo Mheshimiwa Gavana, ebirasi kwa manager kwa gache ebirasi goitani imye mu bya ECD. Timati serikali ya etete ekra yalenga visi chitamu bire birasi birenga kwanya leta kwanya bagache. Etam ya etete ese myaka 10. Yes. Ntaitoteba mba koleto moki mba rosti birasi 81. Bono iganta gete kuba promise naende kirongoje gutwara interview ende goikumuti nyuga 5 limu mwaka ogoja. Okonyora na rosiri birasi byonsi pina kole na bibigendrete 160 classrooms cyabana baito abake bali bakwibura bono na bali baleni myakemeke akogenda ECD na endente ntebega education tell devolved egendo yokan to godina kirokyo ni ECD tali standard 1 tali standard 2 ECD nasari chikito kwa na nasari nsali ebina bibirasi togo dina biro na vocational training center. Ana kiego nyarekana kwa wakolera magendera ya talimake lakini toko nyororo bot korwase the control of the budget but watenge county ya Kisii igotumeka chibasa chinka sana. Most of the politicians wasabara ibande bakalia koma chinga tuli gutumeka base chibya chikaira na back to Nairobi. Kama ene litangane nyarangi tiango tebinga kibaba besa teyo ekoira na guchi Nairobi chibesa chonsi no chiri Nairobi achari to apply kur Nairobi na besa teyo ekoira na ntotatumia toti site ntotumia miaka ye 5 yonse chibesa chi account ya Kisii chonsi ipi no chiri account CRF account ye account ya Kisii then go example Gavana Turkana ekeraso etobis anyole te chibesa konya chitatumeka 5 billion chirororo account na chia ansere gas Gavana Onarok na anyole te karibu chibilioni ibere aya imoka kaira 1.5 billion akagolebra ta 98 bono bikole majipara ntuma yetu aje tukanyora edeni kerororo ya 1.6 billion igon kende nkeyo umuchando munenga no ene deni yetu anyolte kerororo enyinge tiango nyara wakanika ekera igasi yabe nyinge yalenge yembeo okonyole pale korukunga Simba Nyarangi road nende pale nde korukunya Nyarangi Simba koko jyo chirigesitire ntogo chinyora kerna aso etelitangani enaso mere tunabantu ba intelligence bandingas ai Gavana umutinyu mutangani kinso etobis chipara ntobwate information ngwa kanole pending bills chipara 73 njikoliri tuakana bononga tinko nyara kolinga korese chipara chonsi pinchirichi nkarosia ekamiti yabwate a representative called Law Society of Kenya, representative from engineering department, procurement, unalichi koligo teo. Bakaligere claims chialengo rolitangani chialengi cha 1.3 billion. Ekerobacha ga ATC bakanyara ya mentire ya ikire 1.6 billion. Lakini ekerobaso key results kiabo. Bakanyora chibesa chuka tubwende wakana is 231 million.
chire legit echine chibende gwakana bakorete gas echinde nchiroro chikorete lakini umaite procurement uko muna ichi kono enelimo onye gwairwe gas lazima usign a contract kero wasainire contract minutes lazima chiboro inspection lazima yaboro na wewe ranyo gwakorete para lakini tuchiti okore paperwork tukunyara wakana imocha ningakane inje ngwendechera nanjiti ngwanja kugendechera esenge nje abantu batakorete gasi yabo bono nakyo wechiko bakora abantu abakorete gasi legit governor na bali batakorete gasi legit igayo na mamacho batakere ko bechera kolingana ne lichiko bono nakyo koro tofautisho manye bali bakorete gari legit nakyo ko bakonya na chire senate senate ba nyebereiri bantebringa governor gendorole bali bakorete gasi bakorete gasi masakara talibia amasakara ababebia twaligirira ichiko bali bakonyara ko igasi bakorete neri ichiko ngo banjirabire barabuna botara basoko bakanekera masakara abakoreke abeire lakini umuntu okorete gasi tabwati contract igasi itakorete tiyo neri ichiko elibekene ngalero tobatenga ki kwabera umusaja nobo musaja toko ngotenga lero kabo mukungu toko elina lirichiko lakini mheshimiwa governor esenge jondo chiko kwagenda mona sichi pale chi kenda omuchandole no bwata contractors abange na enda na bakolera samanga na bending bills torabakana contractors aba gusaba nyakonda aba ne mona se county ya Kisii igo bagotebanga mbakolete mirimo yabo wikera no leta kere negasi abe nyinge bagakora maintenance Mheshimiwa Gavana sumuwekano munyakonda agakore gasi 2018 akarosie para akayebeka amara mwagakura kerakora epari yubono sako genda tokonyora kere bya sumuwekano ngakiura chuma nyanga na roseti epari usita roseti secondly bagotabamba gwata masakara na inde chiweze cyabo bagwakanwa na serikali control budget na tumaliwe gocha se county ya Kisii wetere wizara ya AM agataka bwerera ayo mu Gavana na criteria kigwa tumegete kumanyanga mbakole timbire tumetenga a comment ya oneli singani ndate kwanza koru na wakwana criteria nturigo tumia criteria kende Jones tinko imoka korumwane ndebe nga tindi wakana dichi control yo wakana na gotakana na enche nkofiri bobe sana ngabantu mba kortegas nga muntu na korte 2015 2016 2017 2018 takanwa nara lialengi inkia engokora you know abantu akanire buna twagite twakanire abantu 2022 abantu mbahakanete 2021 mbahakanete egentu kyane nkobuli nara libalengi abake of course abantu bande mbara abantu chi contract anjire chingi ya bake bayiranira chi contract bande ngagabana gaki gente kikyara masakara ta bete ta lengi bya nande ntuma eto bokora mbwalengo twiranire contract gakyae anjoto egasi to compensate gasi twakora namdenga ki genda obidi oywe gasi okole nande onye kole njika kicha indo chegasi yakole kandre neke manenga umuntu okorete 2016 palite korete tiyo lakini amasakara naro onya amasakara karoro awakanwa ngumuntu nakorete obo benga ki abantu banda amasakara abantu bakane 2016 na 2013 ande bawata amasakara batakete nande bakanibona ibolie por 2013 umuntu naroro 2014 2015 16 17 mpaka 2020 nkibata ingwakaniro inki control budget riri ngakiata aboli tibakana igonga ebinde injengo tenga onde bwensi obwata masakara contract ende yonsi bwata masakara ali boronge tikango tebige ndo bangokora elineli sakara a contract bagenda banyore na pike contract yao naacha na photocopy nanye bekaga iga igoroga nalike bintu byane lakini igoroga iga a contract ye go koligireri ne photocopy bamanya gukora chi photocopy karibu 200 even fraud abonsi ipi yes sebwata is analyzing it bonds barangeligo because it's they were committing a crime
by doing so. Ntuka barangiri tukatenga yonyo kutakite. Nabo kuboli kuna abantu bago ba serikali. Yige ntukirongeranga contractor onde bwensi okolete gas. Ti contractor chinde chinyinge ababokororoja abande babwata mangana amange. Umuchanda omononga ki mbali banje tembeo. Embeo nande ngentukieko Gavana na umontara kumenga kwewe kanisa na merebe egasi embeo. Tigangerese embeo. Egasi embeo nkieke bona. Embeo nelinga aye watu tebri na tebe pare kuruku Simba Arati road. Koko enda kulie pare kuruku Simba Arati. Gosene wodi ya Monyerero. Pare ite koletiki tiyo. Lakini yakanire ochikubulia abantu boro esi epara nere kuruku Simba Arati mo egaiga Monyero ngayintu anya konyewu. Igo muntu oyo igenta akole na masakaruka bajite bakarosi ikina kibayengo kora. Okay. No ine Gavana nabora anyota amanyite. Okay. Ebigasi yango koleka n'abantu ababo bisigaye. Ikyana bo umate kinga kinde binde bikokora ibintu nakire koli ara isigaye. Nabo go isaranso bisi umugabana. Tumaye tinki abantu baba bakora nsara. Igonga chipara chinyinge no tiga chipara. Okay. Chi laptop uneje. Ekitali bintu byigosira. Chabere supply tichim emerongevere. Entry las maybe kunga kinyalebe na receive it nyarangi na Arati na receive it nyalebe na receive it chi laptop gejigeje laptop gejinjikoltiki chiyo chi camera chikagorwa ntu abwanda ko tuare studio ntu kabanya no account camera sinjikoliki chiyo lakini umuntu nakanire 4 million obisi nero rasi ya enkorosi walianga na EACC e perimeter ya 4 million ogendo ororo ne wae be kiroro inervo nembeo neri to de ngantu waka na mbeo ero yebo bano Gavana na kiyo cha waka rabantaba muigwana ne so that bamanyengo nye process nere ko bwati gwa bamanye waka no chibasi chabo bali bakolete gasi legit of course na bali batakolete legit na baromba maitenga nkibago chigo kolerwa go chibosio nga kibono okurusia ekerengere likero ekebe asegati ya banyakonda kerokenda abangi baba komochi ente kitangan tu atebiri contractor cheto nchiringa on the wens obwate claim na roste desk ya stadium office ya nesere bakaleta mne libaleta na ndi claim chinde chinyanchi acha mada barengete to igolere bono na ende ngita kende kyo koragira abantaba chi contractor chirichi abwate claims nchaleta karachi aleta chigaisaransanse chikaorokiwa kiro monto akabekanza ntwa pigeti ntwa piki kurwa se presentation ye liba akolete 198 million chirichi alenga on borderline nga monto yo gento kemo ngia sign rate na beta advised by the senate again nga monto yo oranyone document ye moyo keta signed ne engineer igeme chando ne employees vane lakini bintu biro contract onye teyo no ene chi contract chinyene nchimayet ondo tabwa at baba ninga Gavana na akolete para kinti bwa the contract nimbwa to muiri ono yomo okolete chi para chi arenge milioni 12 ekera chicha anyora ere ineligible ka ondenga kingo kora ngamde itegerera tingo wakana no chobe tata no chobe mama ekiara ngo wakana chi milioni 10 choke chikongiranga na chingirechera mwako yaka bwate sabali akagenda. Okay, Mheshimiwa Gavana hasengi jotoide kwa ande break ya kase enda ekayamo ine amangana ya bending bills nichi process ichonsi kerokende don't you think nkoli ya chire na kerokende koli chama gendera yo lengete ko kora se county ya Kisii pending bills nchiri koli cha gas nchiri koli cha gas eke maana nkiringa pending bills ine onye gas ya kolekante ne gas ya kolekante tra akano iwono wakano weka eganyite yakano lakini amagendera ndons na agendret chi project chinya nchigendret chi para ntogendret ko igora na igora chi para wiki mambi ko igorande igo nte konyara kolicha okolicha weka ne chibesa chiria chialenge siobi ngabese chinto wanja chisoke gasi etakolekanete
ikiyok. All right, aso wangu Gavana to chukura kurasa mangana pending bills na mangara orasa ngincho chinga kine bironto konyara kubuli kera libolyo kulende ngwachora ase kwa enkwana boigo ya jamhuri chi contractor kianda chiuka ase county ya Kisii ngima ababande ngaiba guchira na kibao kora Tigante bega tuanchere tuenda sense mayo matimoko to kumanyiwa galinga tigwira ne liboli elitukorwa aso motimoko. Thank you sana mheshimiwa Gavana asiga gide kai komea sana nengora natura tiatoka tonyale amatangazo kurwa sibita seni vitu au mwancho muligere no mwancho mutegereri na batugusaba nga tuchiandale kigera nkwira na tole asigeka egekekerebosyo nyuma yo kugenda asibita seni vitu asingencho yokonyora amatangazo aliye biashara nyora igotore mase mokurasa magacho a ATC asibita seni BHTV nechi radio na online enkwana masemo kurasa Gavana Paul Simba Arati kuira na turasege keke kerebosyo tubesa gusukana nyangake.